Nkosi ngonyana ababini ngomdala nomncinci now uthi lo mncinci kutata wabo sabela impahla zethu amanye amazwi sinikeze ilifa ke lidliwa umuntu seke ngasekho but yena walifuna uyisesaphila sinikeze okusifaneleyo utata wayenza lo nto leyo akayiqondanga uba lo wakunika uzawumkhanazo lithi iBhayibhile bathi babazinikwe wathatha konke kwakhe wahamba nento zakhe wazidla wayozichitha kwizweni kude balibonke igama lenkosi wayozichitha uyabona mhlambe basithi mhlambe wayenemali eninzi uba ufikile ethaveni awufika kale benzima because kaloku uhamba nelifa verse number 16 16 ke ibinqwenela ukutya amaxolo awayetyiwa zihagu ezo ya apho ke ngokwenzima khona yahamba sisibusi yaphela lento bephuma naye ekhaya emveni biphelile because abahlobo bayakwamkela ngexesha usingathi usenento bakwamkela hayi wonke umuntu ufuna ukusondela kuwe but zange zaphela bayaphekela abantu budlana bezinto lithi iBhayibhile ngoku wafuna umsebenzi akawufumanayo ngokwalusi yakho mali bonke igama lenkosi kwalusi yakho elambile ingxaki nansi eswini lithi balike ngoku xa ufika kuverse number 16 njengoba esalusi yakho ulambile sekenqwenela ukudla noku kudla kweyakho ngendlela ebeseke ethobeke ngayo verse number 17 ke kaloku yakubuyela ezingqondweni yathi kanene bangakanani nabaqeshwa bakabawo wathi wakubuyela ezingqondweni because kuyabonakala yonke lento ebeyenza ebengekho zingqondweni malibonke igama lenkosi zahamba zabuya ingqondo elusi yakho xa ufunde esilungu iversion funda mtshana ithini but it when he came to his senses yeah but when he came to himself how many of my fathers hired servants and bread enough and to spare uyabona bazalwane elilizwe anabethena nabantu ithi umuntu ocinga bafana ba in spirit imimoya into engekho into ekhona uzikhatha kakhulu umuntu odaya khona injalo apha imimoya into ekhona eqabela umuntu futhi imqabela imenzisa izinto because lo waphuma ekhaya engekho zingqondweni Dikelele mhlawumbe wayekhudi nasemantombazaneni kanti urhawula ngumuntu ongekho zingqondweni. Omathiko bakade into ezigaka kanti ngumuntu ongekho zingqondweni. Ngoba lithi iBhayibhile ku verse number 17 when he came to his senses awuthi ukubuyela kwezakhe ingqondo waqonda uba yeyi mani akufanele uba ndilapha. Yendawo ndikuyo awusondawo uba kumele uba ndikuyo. Malibonke igama lenkosi. Ngoba imimoya yazi yamqabela umuntu bazalwane imenzisa izinto ezingamahlazo. Imnika inkani imnikeza konke kodwa ulithi iBhayibhile when he came to his senses when he came to himself funda mem kaloku yakubuyela ezingqondweni yathi kanene bangakanani nabaqeshwa bakabawo bangaphi namaqeshwa bakabawo yes abahlutha sisonka kanti ndimlo mna ndisifa indlala mna ndiyafa indlala kanti ekhaya khona isonka njengoba mna ndihalela ukudla kweyakho but ekhaya khona isonka ekhaya. But mna ndilapha ngoba ndiphume ekhaya ndingekho zingqondweni. Malibonke igama lenkosi. Abazalwana nje umzekelo nje ucacile uphuma ubheke pha eKhawash uzafika ubona imoto ezima pha. Khona managers khona ubani but ungafika abanye abondlini abantwana babo. Bama nje phana boselutwana benza konke izinto but lithi iBhayibhile when he came to his senses
wathi wakubuyela engqondweni ngoba ingqondo zona ziyabuya kuxhomekeke kuba uzawuthini ke ngesisimo ujongene naso. When he came to his dawusuka ndibuyele kubawo xa ndifika bawo ndithi bawo ndonile kuwe atakayi ukuthi xa ndayithi ndonile kubawo ndiyamxelela tata ndonile kuwe andenzanga kakuhle Thixo ndonile kuwe andisafanele nokubizwa noba qhubeleka verse 17. Ke kaloku yakubuyela ezingqondweni yathi kanene bangakanani nabaqeshwa bakabawo abahlutha sisonka. Yes. Kanti ndim lo mna ndisifa indlala. Ingxaki ubethwe ufuna isonka. Yes, qhubeleka. Ndiya kusuka ndiye kubawo. Yes. Ndithi kuye bawo ndimonile uThixo. Yes. Nawe ndikonile. Andisafanelanga nokuba kuthiwe ndingunyana wakho. Yes. Ndenze ndibe njengomnye wabaqeshwa bakho. That's all. Ndenze ndibe ngomnye wabaqeshwa bakho ngendlela endonile ngayo. Qhubeleka me. Yesu ke yaya kuyise. Ke kaloku kwathi sekudele uyise wayibona wavelana nayo. Yes. Wayikhawulela wayigona wayanga. Uyabona uba ngela xesha mhlambe masithi wayihamba nala mfuyo naye yonke into uyise wayemjongile. Wambona eziqhube yotshona nazo phaya. So every day utatakhe walo mntana uyijonga phaya uba watshona pha umntanam. Unomthandazo othi xa ebuya uzawuthi qhipha. Taliswayo xa ufuna kule verse ithi wambone seza kude. Wagijima waya kuye wafike wamanga. Abasambuza imibuzo uba wawucimba uyaphi. Luthando lukaThixo kwalabantwana bakaThixo akasithanda ngalo noma wenzeke ntoni but xa sesibuyayo uyasanga. Kubeleka nkosikazi thandaza. Verse 21. Yes. Ke unyana wathi kuye bawo ndimonile uThixo. Yes. Nawe ndikonile. Ndimonile uThixo ndona kuwe tata. Yeah. Andisafanelanga nokuba kuthiwe ndingunyana wakho. Yes. Kodwa uyise wathi kwizicaka zakhe khawulezisani nize nesona sambatho sihle. Uya masona ndicela siyibambe siyakhuthuka. Into ebuyisela umntana ekhaya into emantana bakaThixo. Indlala. Ubuyiswe indlala. Ngendlela utata akhe afike wamonga ngayo washo uba Thixo handifikile yonke into endizayifumana. But utata akhe wabona uba nobe kuya but uhambaze lo mntu. Ngendlela elimbethe ngayo ihlabathi akanxiba khawulezani nize nesambatho. Nimembathise. Ngoba uze bazalwana uthi kunendlela yakhe. Ngoba yena into ebeyibuye lapha indlala. But uThixo yena usabona uhambaze lo mntu. Thixo oneneba engasange Thixo oneneba engasange Oh
uThixo uThixo nenceba abantwana bakaThixo. uThixo unenceba ngathi. Akasilandi isilado man. Ube wenze ntoni izolo? Kodwa into emjabulisayo kumuntu ophendukayo. Eyonto ivuyisa uThixo ukuzibona iziphoso zakho. Uthi ngiyaphenduka Nkosi. Ngiyaphenduka Nkosi. Sonke bantwana bakaThixo. Bathi kufuna kubani nobani athi bawuthi ncede ndiyaphenduka ngoku. Uthi sekefika ke lo mfana phambi kwayise. Uthi uyisethetha khawulezani nize nesambatho awuze lo mntu ngobelezwe lemhlakazile. Ilizwe lemhlakazile funda nkosikazi wathi ufuna ntoni engelandelana. Funda themba kaze nesambatho embathiswe lo muntu nifake umsesane emnweni emveni banimncibisile mfakeni umsesane ngoba le ndoda ngentathi ifumana isambatho iyaba nethembu kaThixo hayi banibhathisile ngokunobiyeza into etyiwayo into etyiwayo iyeza kucasefu kwathi no khani mfaka umsesane eqinisekisa uba akazuphinda phuma apha khani mthathe foneni intandatho ngokungena phuma lo mntu ukuze kubonakale uba usizile ngoku awufaka umsesane wanethembu bayi banxibisile ngoku xa sebenxibisile ngoku nobiyeza into etyiwayo banifaka umsesane banifakile umsesane into elandelayo funda nkosikazi nezihlangu ezinyaweni zakhe lo mntu akanxiba ngahlangu masala uyabona nxa ubuya kuThixo ungafika wona uthi isituation yami agent lungisa athe uthi kanti zafuna iqale kulungele wena ubona le ngxamisekileyo kanti uhamba waze mfondini wena ubona le ngxamisekileyo kanti hey awuzuzinza mama sikufaka indandatho wena malibonke igama lenkosi wena ubona le ngxamisekileyo lihlazo umuntu omdala kangaka abeke nje umfakeni izambatho phambi koba siye lento uyifunayo yona uzoyifumana lento uyifunayo kodwa imbeko yakho nje ayijongeki walindi umfana omncane yes into etyiwayo sengingxibile ngokuthi futhumele ndiwufakile umsesane kodwa isisu sona salambi hayi ndigqithisiwe ihlangu senifuna nje noba likhekeza nalesonka kubona uba ndibuyele ekhaya kukho izinto uThixo akazibonayo basafuna ulungisa leyo ingxameleyo uzayifumana ikhona yona kodwa xelela umfana agqithe umeke wena ndikuvisisa into kaThixo funda nkosikazi verse 23 yes zeke nize nelathole lityetyisiweyo liliqhele sitye sichwayite kufuneka kucelebrate ubuyile akadeserve nje sigaqana nje sepapa akadiveze izani nale ityetyisiweyo sicelebrate ngoba nakukhona phakathi wethu izani naleya ityetyisiweyo ngoba otshintshile uyabonakala usolile he came to his senses ubuyele ekhaya kodwa izani yona ityebile izani yona ityebile Holy Spirit uThixo nenceba bazalwane
Siyamdisappoint endleleni. Siyamhlekisa ngoThixo endleleni. Kodwa uThixo lokuzivulile izandla zakhe. When he came to his senses, wathi ndawubuyela kubawo. Ndithi bawo ndomnile kuwe amazulu. Ndonile nakuwe. Tshintsha isimo sami. Kuvuka ingoma entsha. Abesebehlekisa ngambabona uba ndivukile. Abesebecelebrate abethi siqinile ngaye. Isoko bese sijabula thithi siwelele. Kodwa yesulu. Nosuke lajabula ngoba ndibuyele ekhaya. Thixo Thixo anenzanga kakuhle. Anenzanga kakuhle mwengcwele. Nami ndihlabelele ndikuva ukuphathwa kuwe kakuhle. Mandisive isandla sakho phezu kwempilo yawo. Bendiba ndiyalungisa kanti ndiyona. Bendiba ndiyasiza kanti ndiyazimosha. Mangaliswa nguwe kulendlela phethe kahle Mangaliswa nguwe Madikuvuwa nawe Nkosi. Kolidelehlekene naye endleleni. Ndingekaphila kheles. Kanti uSathane undisayizile. Oh, danke Nkosi. Awuvula umlomo wakho uthandaza.